Шкултан вӗренсе тухакансен халӗччи хӗрӳллӗ тапхӑр, умра патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменсем. Ӑна ирттермелли йӗркесем вара ҫулсерен ҫӗнелсе пыраҫҫӗ. Технологипе интернет ӗмӗрӗнче экзаменсенче ҫамрӑксем йӗркене пӑсса тӗрлӗ мелпе усӑ курма хӑтланаҫҫӗ. Ҫавна кура Вӗренӳ министерстви кӑҫал ҫирӗпрех йӗрке тӑвасшӑн. Шупашкар хулинче кӑна 3500 ҫамрӑк патшалӑхӑн пӗрлӗхлӗ экзаменне пама хатӗрленет. Ӑна ирттермешкӗн республикӑн тӗп хулинче 11 шкул ҫирӗплетнӗ. Вӗсенчен пӗри – пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан иккӗмӗш шкул. Экзамен тытмалли пӳлӗмсенче видеотӗрӗслев камерисене вырнаҫтарнӑ ӗнтӗ. Унсӑр пуҫне палӑртнӑ кун кашни ачана тимӗр шыракан аппарат витӗр кӑларӗҫ. Ҫакӑ, паллах, ҫамрӑксене ытларах та пӑшӑрхантарать. Пӑшӑрханма кирлӗ мар. Халӗ вара ашшӗпе амӑшӗсем пит пӑшӑрханаҫҫӗ шкулсенче камерӑсем пуррипе. Камерӑсемпе ҫӳреме хӑнӑхнӑ эпир. Эпир магазинсенче те, керменсенче те, урамсенче те камерӑсем куратпӑр. Ҫавӑнпа ачасене мӗн сӗнес килет? Кӗрсе ларсан класа вӗсем манса кайччӑр камерӑсем пурри ҫинчен, вара хӑйсем мӗн пӗлнине пӗтӗмпе тӗплӗн ҫырса кӑтартчӑр.